Devini Kimil, dan pada hari ini saya akan membentangkan satu kajian case, yaitu tentang kesan persekitaran keluarga terhadap pembelajaran kanak-kanak. Kanak-kanak pada hari ini merupakan penentu masa depan negara, karena merekalah yang membangunkan negara ini dengan pengetahuan dan kemampuan mereka yang mampu bersaing di dunia global. Dalam usaha kerajaan melaksanakan tanggung jawab ini, keluarga memainkan peranan besar dalam melahirkan masyarakat yang harmonis, karena semua perkara bermula daripada rumah. Bak kata pepatah, anak-anak bagaikan kain putih, ibu bapa lah yang mencerahkannya. Ia berarti, bagaimana cara ibu bapa membentuk anak di rumah, begitulah hasil yang mereka perolehi. Jika kebaikan yang dicorakan, cantiklah ia. Jika keburukan yang dicorakan, kodolah ia. Artikel yang ditulis oleh Anwar Ahmad dan Nurhaidawati Muhammad Nur dari Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia adalah bertujuan untuk mengenal pasti hubungan persekitaran dan kesannya terhadap matlamat pendidikan anak-anak jalanan di Jalan Chowkit, Kuala Lumpur. Hasil daripada kajian ini, pengkaji mendapati bahwa persekitaran keluarga seperti penglibatan ibu bapa dalam pendidikan dan kegiatan sosial anak-anak di luar rumah menjadi faktor utama anak-anak ini menjadi anak-anak terbiar di jalanan. Terdapat 3 faktor yang mempengaruhi pembelajaran individu, yaitu faktor latar belakang keluarga, kebolehan, dan sifat pribadi pelajar. Persekitaran adalah faktor luaran yang banyak mempengaruhi proses pembelajaran, manakala kebolehan pula lebih kepada kelebihan yang ada pada individu. Sifat pribadi yang menjurus ke arah kecermelangan juga mempengaruhi pencapaian individu. Tan Long pada tahun 1978 menyatakan bahwa antara faktor persekitaran yang mempengaruhi kanak-kanak ialah hubungan dalam keluarga, yaitu hubungan kanak-kanak dengan orang dewasa mempengaruhi penguasaan bahasanya. Kanak-kanak yang kurang mendapat kasih sayang dan tidak mempunyai hubungan yang rapat dengan ibu bapa akan merencatkan perkembangan bahasanya dan seterusnya akan mengakibatkan rendah pencapaian akademik mereka, sekaligus menjadikan anak-anak ini anak yang terbiar. Anak-anak jalanan juga menerangkan sebab-sebab mereka berkelakuan negatif dan menjadi penghalang kepada pendidikan mereka, yaitu faktor kawan-kawan yang negatif, masalah keuangan, kurang sokongan, dan ibu bapa yang tidak menghargai diri mereka. Selain itu, keadaan rumah yang tidak selesa, adik-beradik yang ramai, ibu yang marah-marah, dan ibu bapa yang tidak mementingkan pendidikan anak-anak menjadi penghalang mereka untuk belajar. Tambahan lagi, mereka terpengaruh dengan kawan-kawan yang negatif untuk melakukan kegiatan merokok, penting sekolah, keluar rumah sehingga larut malam, ataupun kawan-kawan yang datang ke rumah untuk berbual kosong dan merempit. Masalah keuangan menjadi halangan yang besar untuk meneruskan pendidikan mereka, karena anak-anak jalanan ini perlu menyediakan uang untuk membeli pakaian sekolah, membayar yuran, dan bagi mempunyai adik-beradik yang ramai, terpaksa menanggung adik-adik. Ibu bapa anak-anak jalanan juga tidak pernah memberi sokongan kepada mereka untuk belajar, manakala 2 orang lagi melaporkan keluarga mereka menghadapi masalah keluarga seperti pergaduhan dan kematian, sehingga mereka tidak boleh menumpukan perhatian pada pelajaran. Ibu bapa perlulah menyadari bahwa keluarga mempunyai penting terhadap ciri-ciri rohani, intelek, emosi, dan jasmani setiap anak-anak. Setiap ibu bapa hendaklah mengenal pasti ciri atau potensi anak-anak mereka secara terperinci, coba untuk memotivasikan mereka bagi mengembangkan ciri atau potensi diri mereka yang positif secara maksimum. Guru tidak boleh mengelakkan peranan sebagai pembimbing kepada pelajar, bukan sahaja dalam mata pelajaran yang diajarnya, malah juga dalam menangani cabaran dan masalah harian yang dihadapinya. Guru perlu menunjukkan sikap positif dan prihatin terhadap pelajarnya, mesra dan tidak berat sebelah, serta menghargai pelajar sebagai individu yang unik dan berguna. Sebagai kesimpulannya, untuk berjaya dalam kehidupan, anak-anak jalanan miskin ini perlu mengatasi perasaan-perasaan negatif yang akan terus-menerus menghalang mereka dari bertindak dengan positif dalam proses kehidupan secara amnya dan proses pembelajaran secara khususnya. Dengan bimbingan yang sesuai kepada mereka dan keluarga,
Anak-anak jalanan ini tidak perlu mewarisi kesempitan kehidupan seperti yang dilalui oleh keluarga mereka.